Ayant traversé fleuves, plaines fertiles et forêts, communiqué en vain avec tant d'animaux, jusqu'à ce qu'il ne pleuve à sa seule logorée, que son esprit paraisse au teint tous les 6 mots, que ses poils se détachent, telle une malédiction, pullulant aux 4 coins de ces terres hostiles, et qu'enfin elle reconnaisse la vieille prédiction que lui avait soufflée. Sous la mer, un nautile, la chimère épuisée et meurtrie s'écroula sous un poids qu'aucune bête ne saurait supporter. Le mollusque disait: là où tu débouleras, toujours tu dépouilleras, en voulant t'apporter. La bête qui cumulait les névroses de 3 têtes était 3 fois lasse de ce cauchemar vermeil où le vent l'égorgeait pour arroser la fête. Elle souhaitait succomber aux rayons du sommeil qu'ils arrachent aux 6 yeux qui tapissaient ses craintes. Passion, rêves et espoirs, car le reste suivrait par la main puis le corps jusqu'à fermer l'étreinte. Il l'aurait engourdi dans l'océan cuivré. Que l'enfer soit témoin de la ténacité de cet amas de chair traînant toute la bassesse des damnés qu'aucun dieu ne saurait acquitter, car il défia l'amour, l'honneur et la sagesse. Il est sans métaphore pour compter la sortie que perçut sans grand mal notre bête acculée. Sa vie et son mental étaient tant assortis qu'au final c'est la peur qui la fit reculer. Les pupilles de son lion se remplissaient de cuivre, ses coussinets scellés, la vision de sa chèvre, son serpent qui derrière voyait l'enfer de vivre, haïssait ses compères, trouvait l'attention mièvre. Êtes-vous donc incapable au point d'abandonner? Demanda sincèrement la seule bête à sang-froid. Toi qui toises notre force, peux-tu nous en donner? Répondit le félin, tant de haine que d'effroi. Calmez-vous les amis, appelant donc à l'aide. Enchaîna l'herbivore, encore les yeux masqués. Il n'est plus de chimère, la souffrance nous précède. Pour foncer dans un mur, mieux vaut être casqué. La coupa d'un soupir le plus grave des reptiles. Par ailleurs, avancez vos pattes car j'ai grand faim. Ce sont aussi les tiennes, tête de trouble érectile. Rugit alors le lion. Pourquoi pas le dauphin? Ce curieux mammifère, s'interrogea la chèvre, certes aucune vague n'a percé sa stabilité. Il est sincèrement bon, mais ses os nous enfièvrent, sclérosent et entament notre habileté. Cela fait tant d'années qu'il arrose ce rivage qu'une forêt a poussé sur ses actes dévoués. Cependant, même sa progression me dévisage, car s'il s'approche encore, il pourrait s'y échouer. Appelant Eniram et ses sabots de plomb, dit alors le félin. Autrefois il prônait des valeurs qu'il portait avec force et aplomb. L'infini ne saurait altérer ce poney. Le serpent intervint. Serais-tu suicidaire? Pardonnez mon humour, mais on va décéder. Lion, tu sais sa rancœur d'un éclat judiciaire, même brisé et mourant, tu pourrais l'excéder. Dans ce cas, Elimac, la renarde argentée, nul ne saurait mieux qu'elle qu'en pâtir à nos peines, se murmura le fauve. N'a-t-elle pas régenté 4 mois nos désirs? Elle serait une aubaine. Ridicule, s'emporta son ami à écaille. Imagine 5 secondes qu'elle accueille ta détresse, des mêmes yeux qui ne virent plus en toi que bétail après t'avoir aimé. C'est cela ta déesse? Je sais, elle agit bas et la mieux désignée, notre douce Otari qui connaît mer et terre, même la pression de l'eau ne peut la résigner. Si l'on trépasse, il est certain qu'elle nous déterre. C'est vrai, l'Otari est un émerveillement, admit alors la chèvre, elle est ma famille, mais elle a encaissé assez d'événements pour s'assoupir au panthéon de nos amis. Athilol, l'abeille noire aux passions atypiques, n'a-t-elle pas suscité notre plus beau caprice lorsque l'on s'est noyé dans ses rêves épiques, aiguillés par ses tirades évocatrices? Stop, fit le serpent, car tes douleurs s'étendent. Une abeille ordinaire meurt quand elle a piqué, mais celle-ci survécut. D'où vient donc sa légende? Rappelle-moi sur qui Sandar s'est appliqué. Et n'a-t-on pas connu un étrange félidé sur qui le bleu du ciel reflétait sa douceur? S'il nous faut un soutien, alors c'est décidé, car son seul souvenir atténue ma douleur. L'herbivore soupira. Arrête de t'acharner, Neibaf tient du divin, il faut te raisonner, et c'est pire bête que toi qu'il faudrait incarner pour permettre à ses larmes de l'empoisonner. Oui, des larmes d'encre s'échappaient de ses yeux, hurlant ce que les cris lui auraient pleuré. Obtenir réconfort semblait aussi périlleux pour l'hybride que chacune de ses fins effleurées. Il fuyait autrefois ou bien ironisé, comme l'on mue des syllabes au plaisir de l'oreille. À présent, ses 3 têtes étaient synchronisées par une rage qui pourrait se saisir du soleil. Jamais notre vie n'aura de beaux récits, nous marcherons seuls sur le charbon social, embrasserons enfin cette foutue prophétie, alors percée au cœur par un harpon moral d'une semi-vie
étanche aux chagrins extérieurs, notre insignifiance verra les ans se faire, endormis dans les cendres des frères antérieurs, jusqu'à l'arrivée des éléphants de fer. Par l'éclat du renard, le courage du poney, la passion de l'abeille, la bonté du dauphin, nous plierons les regards des géants carbonés, tel sera notre éveil à 2 pas de la fin. L'Otari sera fier car la bête victimaire qu'elle avait tant secouée enfin sera de crème, où l'hybride sera pierre et non plus la chimère, il pourra se dénouer d'un dernier je vous aime. C'est maudit. La créature vit le réel, emmurer son corps en cette soirée de fête. Mais il y a une porte derrière ces séquelles. Finit-elle par se dire en ramassant les miettes.